Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin gagayam, ti surat nga intay kan biya kita. Kat nagkapukin ni pagayam Irene iti Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Irene. Dear Lady L. Naimbag nga oras yu. Ilingad naklakuman iti nagan nga Irene. Naawis mo tuirik na ka nagsurat, takayat kuman nga ibinglay tuy padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kastamatan kadagiti na ayat amang tartarabay, kadagiti amin na programa yo. May saak nga inakan asawa, ngam sabsabali ti ugalik, Lady L. Tapno maawatan nyo ti kayat ko asawan, kastoy man narugyak ti agsalaysay. Panalpaak mo tari daw? On bain mo ah! Siga ti awan bain na! Nagbartag ka kaditap no pagpupudutan nak? Siga ti agpupudot kanyak akanayon! Agbirbiro kay ti Riri akanayon! Saan ako nakababain? Gapo iti aramid mo, babairo! Di mo ipulagid kanyak ti aramid mo! Hayagtal na kayo man, nakababain ka dagiti kaaruba. Pagsaritaan nyo lang iti nasaya at anyaman aparikot yaw. Saan akasta? Ibabain nyo mutla ti bagbagi yun kasta. Tila ipokpok yaw apaka ibabain at ti pamilya yaw. Kato dahi ti mo tiyang pupudo ta si Mangpot? Nga po ta, di nagsarasar dingan. Ornosan nyo ti bagbagi yaw. Saan akasta? Si Kamot Irene, kasaritam ni Melchor itong saanan ang nakainaw. Sige tatang, agsarita kami ka ni Melchor inton bigat. Tatang, jak kayat ama imimatangan ni Cindy ti panagsinsinong batmi ka ni Melchor.
Rumbang lang akasta at habalasangan ni Sinday. 15 anyos nan. Mabalin nyo mo't apagsaritaan ti parikot yu itinasaya at awagas. Dahil duwa kayo lang. No nabartot kami ni Melchor, sana makauawat. Saan mon atutupan ano kas jay tapno saan abumtak direribaw. Kagurgurak ti panang pagpabasol na kanya iti saan ko matabasol. Anya nga minaya ti parikot yung agasawa. Awan, tatang. Awan? Apay nga ron tadanda nagpinatay kayaw? Makauma nga minin. Sika pa yan ti daganas na amauma. Imbes asya. Talaga mo ta makaumakan? No naumakan, panawan na kon. Tapno isangpot mo ti babaem? Rugyan nakmanen? Awan ti aramid ko adakas. Kita empay tabagim, sakbay nga ngiwat ka. Siyak ka di ti pagparparang madakas? Asino ka datati at aramid na? Awan aramid ko kunakmanen. Ad-adda pa'y ngawan kanyak? Awan ti kagin-ginantil ko lalaki. Ngamsi ka, adda. Di kagaramid iti istorya ay rin. Apay, istorya ka di ti maipapankan ni Lorna? Nukas ta apagim imunam ni Lorna. Di kalakit agbainen. Saan agantil day jay tapna mom? Imbagman tay sakit mo? Imbagman takabisadong ti kababalin na? Unay kamutan ay rin. Inosente day jay iti anyaman nga atap mo maipapankan kwa na. Awan timbagbagak nga atap ko maipapankan ko na. Naglawag apagim imunam. Paiso ti dinakamat mo akang gantil ko. Ha, saan kit din? Nagmayat ti kinatawa yo? Normal day ta kadagiti agkakadwa iti trabaho. Kat, normal mo ti panagapatakas ta ka di. Kasano akakin natawa ka no kanayon nakmet nga ungtan. Kasano akakin natawa ka? No seryoso kamot onay asumang sangpet. Ket no sika tinakamisot amasang petak. Hay, diyak amukan ka. Mapankakit din iti ayan natap no natalnakan naragsak ka. Wen! Nuisot kayat mo! Mapanak itayan na! Adayo na saysayaat ka na pimpintas ni Lorna ngamsyak. Adayo, iso nga ingkan. Wen! Adayo! Di ka pa'y makakikit! Makita mo. Anay ko? Anay ko, agsagana kay tiday tingay na ramid mo kanyak. Aglablabas kan. Ti amuyo siguro, jag amo nga karaapa kayo kini daddy. Siyak tikit kita ang dagiti ka Aruba tunggal magnak di ta kalsada. Siyak ti mababain, di dagpay amo nga ibainan mo't. Sana siyak ti pangibagam ka dagita. Ni dadim, bum tak ti baro kung kukankwa na. Adda ka dinadagsin na nagbasulan ni daddy kan ka, mami. Ay, damagam kankwa na. No anyaman day ta, mabalin yung matapagsalita ni tinasayaat. Saan nyo kit dinapadpadakkulun? Saan yung matakabusor ni daddy? Saan kayo agkabusor, mami? Nagdagsan tibiyag no kasta ka na yun. Ulitek, ibagam iti amam. Saan asyak ti pangibagbagaam ka dagita? Awan niya, naragsak kayo ka din adwa. Tatang? Nawaya kayo nga aga pa iti inuras ta awanan ti anak yaw. Awanan ni Sinday. Anya? Anya? Nagtalawan, gapo iti kababalin nyo adwa. Awan ti mayat nga agpakumbaba ka na kayo. Konsensya yun no may sagmak ni Sinday. Kayat yu pa'y nga damapukaw ngum tagpakumbaba kayo. Iso nga ako makayo ita. Sige, aglin naaw kayo ita nga oray tumanong iti langit. Awan manaknakam yung agpadpada. Awan babain yaw.
Basol mo daytoy, Melchor. Basol mo. Sikat ti aking basol. Manangimon. Babairo. Agulimakan. Ay, no! Itisum talayat mo! Agulimakan ko na. Jak amon ti Aramida, Irene! Agbakalkan! Saan nakapaabag iti asawa? Uray la makasangit iti nalaos sa pungtot na kanya. Naimbaglakit din tasan nga agkabi, Lady El. Iso ang nalabos met ti kinabungangerak. Naglabas nga rod ti aldaw kat nagtultuloy ti kinamanaggatap kan kinaimon ko, Lady El. Komporme ajak parparnuayan, gapo iti nagmadi akababalin ko. Kat kas iti na minsan. Makitam ti aramid day tao. Bimangon latan apulos asaan nagtagtagari. Kaslawan ka balay na. Ay, imbis asaan na ka masuron. Masurunak gapoy ti kasta tigtignay na. Agkuray ka man. Ray, ano na day ta, Irene? Kaslawan anyaman na ka ni Melchor. Kaslawan nang magna. Surun ko na. Aguray ka man. Inakiti kusina. Dayo ka si Rola. Ano ka di day ta, Irene? Talaga nga awan ba into'y asawak? Di naklatapagan ano a pagtagarian. Di pa inangan. Ngam nagdigusan sa nagrubwat. Saan ang nagtagtagari apulos? Papanam! Amamat ngenal daw asumregak iti opisina. Kayat mo asawan? Iraman mo ti grasya no kaguranak? Di ka mangan? Panagkunam, adaganas ko amangan iti kasta nga aramidam. Sikatiin mo na nang ipakita iti senyales a kayat mo ti riribok. Makaumat ang iwat mo! Di ta ka manlangan! Uy, awalan kay tibain! Apay dagita lupot ni balbalang mo ni tarwar, Irene. Ay da. Kaano ay aba ornos tinagbaitan nyo kan ni Melchor? Awan mo titagtagari di tao, ngam saan ka nga agpatpating ga, Irene? Inton kwan pinanawad na kan. Haramidon na ti kay kayat na. Imbes kita sukunin nyo ti anak mo, tayawid mo ditaw, kat ornosan nyo ti bagbagay, tapno naragsak ti amay. Saan may tapakpakarwan yaw? Kastoy ti kayat na. Di na kayat kasarita. Ngamin, adda babae na. Nalabos ka, Irene. Agsao ka, no adda nakitam. Ngam no awan, agulimak ka. Urayag ka di pa nga ipakita da kanya. Awan na talaga ti maoray mau, ta saan apod naw, ti atap mau. Ay, tatang. Awan ti amuyo ti mapaspasamak. Isong agulimok kayo. Siya ka mismo ti mangsimken ka. Di na mo nga dak ita itingato a kalsada. Matanawagak ti opisina pagtrabahuan ni Melchor. Kung nagtupay kat, nagragsak a makipulpulapol ka dagiti babae a kakadwana. Ngam no ije balay, nakaporpormal. Nagsaya atan? Nay, asino mo ti babae akas lakasadarak laang?
Uray nala sipat-sipatan ti abagan ni Melchor ako manatawa. Ay no, mabwisit ka mangkikita. Agawid ak manlaangan. Aday tanti anak ti Diablo. Paliiwag. Agkayuwaris mo't dagiti lupot ko ni Tiruar. Ala, pitutom dagitan, kat di kan agtagtagari Melchor. Kalpasan na, kasaritam iti naalumamay ti asawam. Iti kasta, nasaya at titungpal ti saritaan niyaw. Huwag tatang. Padasan na kadangran. Irene, kayat ko ang maurnos ti amin. Nabannog akon. Kanayon nga agsakit ti barukong ko. Kasta amatan ti ulok. Ibagam, noan niya ti kayat mong ibaga. Basta urnusan tan ti amin tapno awanan ti riri. Kasano nga urnusan ta? Kat nakamismisuot ka dito unag ti balay? Idinto ta nakaragragsak kay ti unag ti opisina yo? Kan addapay ko manatawa a babae ijay. Kat kay kayat mo mat nga aprosan na taabagam. Kasano nga amom dayta? Nakita! Kasano ko nakita? Sinurot ka, kat nagpaliiwak. No da kasak nga asawa, dinarup kayo kuman adwa. Anya? Irene, anya ka din daytoy amapaspasamakkan ka. Adakan ka ti sungbat. Anya ayati basol ko ken ka. Kaslaawan ti asawam iti panagriknam. Araramidak mo ti pagrebengak kas ama ti pamilya. Agtrab-trabaho akmat. Awan mo ti dakas nga araramidak. Wan, awan at talaga ti araramidem, taawan ti makitkitam akabalay mo. Ngam no addakan itirwar, makitam amin a tao. Ay natin nasaya at ing kailangan sukunan ti anak yaw. Saan nyo abaybay ang taamangan no may pasubo nga agaramit iti dakas? Siyakton ti makamo iti dayta ba nagtatang? Tawan bibiyang ni Melchor iti dayta, nga uray maipasubo ti anak me. Ah, Saan apod no dayta, Irene? Hustan! Awan tinasaya ta panagsarita mi iti asawa. Takanayon anapudot ti ulo. Awan apulos ti ornos mi. Kat madlaw ana umuman kanyak ti asawa. Sinukon ko nga rod ti anak mi. Kalpasan na, kinasarita na, Lady L. Apay asyak ti sidirem. Ti amam ti sidirem, saan asyak? Nangiwat ka ngamin, mami. Gapumat laang kan ko na. Makapasurun ngamin. Mami, di la mabalin amay sa kada kayo tagpakumbaba. Saan asyak? Nagbasita ba nagmami? Ngam no saan nyo lata maurnos si bagbagiyo saan dakton na apulos a makita. Anya ti umay mo alaan, Alan. Imbaga ng Uncle Melchor nga laag dagiti natnata nga saan nyo kanong ilutluto. Masayang kanong laang ibulang yung manayin. Ne, nagkuna nga ibulang me. Isumati ko na ng Uncle Melchor. Iso nga tinagsabat kami. Imbaga nang umay ko alaan. Sayang mo't ngagpaiso no may bulang laang. Awan ti may bulbul lang dito eh. Ngam alaam latan no anya timbaga na nga alaam. Da kayon ti mga lantay, tayo tudyo kanyak. Sobra kalatan ta si kanti mapan mga alay di kusina. Tajak am mo no anya anat nateng ti bagbagam nga itod ni Melchor kan ka. Alaam ti kayat mo alaan dita.
Daytamot lagi padawaton ka dagiti kabagyam ter aramida, Melchor. Namin adon ang nagibuleng tayo tinadadaal anateng ken makmakan. Dagiti impadawat ko ken ni Alan. Ket dandani manen madadaal ken maibuleng. Ni, kasla kamot lag susweldon tapno adda maitad mo kadagiti kakabagyam? Nagbidot ka, Irene. Kanagure ka man? Pagimunampay ka di dagita abanag nga ipapaay ko kadagiti kakabagyak. Ik-ikak mo't dagiti kakabagyam Kan itad ko kadakwada. Dagiti saan adandanin madadaal akas itid ko kadagiti kakabagyak. Pasig apresko ken nagsasaya at itid ko kadakwada. Huston! Sige, tagpalasak pa'y. Talagamot nga itad ka dakwada? Mangiruruman! Mami, saan kayo man nga agtintin nagarikin ni Daddy? Ha? Awan ti parekot, balasang ko. Naurnos kamin ken ni Mami. Saan ka di, Irene? Saan ka di, Irene? Ha? Uwan. Awan ti pagdanagam, Cindy. Agyaman ak Mami, Daddy. Sige nga rod. Amo, Irene. Nagsaya takit kitaan no umisum ka kanayon. No kayat mo nga umisamak, an nadam titigtignay mo. Anya ka dititignay ko, amadi. Nalabos ti kinaparabon mo kadagiti kakabagyam. Nalabos damot ngamin atumulong ken mangayat kanya. Kasta ka di? Wana rin. Pudno dayta. Sige. Itad mo aminan nga daken ka. Makapungtot ka kadimanan? Uncle Melchor! Apag iso, adaditan ni Alan. Kita mo, no anya ti mabalin mo nga itad. Nakapanawon ni Alan? Wen, kat ramanamot tim padiguna. Ken nang tedpay itinagado analoom amangga. Ha? Kat, anya mo tintad mo? Awan, tinted ko. Sige, ramanamon tagdiram usak biit. Nagbara. Kunak no damanon intad na kadakwada. Ay, malaman nga may talaang ama panunot ko ti mapanidyaili. Gumatangak man kit iti pagpapintas. Make-up kanda dumapay. Napimpintasak mo't laang, ngamdag iti kagangantil ti asawak dita. Iti day banda ti pagurayak iti paglugan. Ni Melchor day Sinabat ti may sa balasang? Nagalasan. Imarakop adagos ti balasang iti asawak. Kat inarakop mo't ni Melchor. Uy, kunak tumat. Saan nakamamating awan ti kurkurso na daon ti asawak. Hulbuta talaga. Anya nga ita. Nasukalandan. Itudtudo ni Melchor ti balay mi iti dadya babae. Anya ti kayat asawan da ita. Awanan ti ado asao. Saan ka nakasapulon, babaero? Nakita ka mismo ti paragin inarakop yun ti dadya babae itay laang. Awan mo't ti kinainarakop ko. Nilaang mat alis. Makitam! Alis gayam tinagan ti babaeng! Agulimak ka. Mangibabain ka. Mami, Daddy, adda ni Manang alis. Ibatanak tayo pagat-pagat ko. Kasinsin mo ni Alice.
Umay na iyag dagiti pasarabo na para kada tayo amin. Takasangsangpet na anaggapoy di Amerika. Sige, padanunem ti sangaili tayo. Anya? Daytang amin kinaman ng ngimon mo, mami. Ayan ti kasinsin mo, ani Alice. Adda na panan nabiit. Kitain na kano no makadagas tupay. Ngam adda inyag na pasarabo yu kini mami. Nagdakkel abag tinangi kargana kadagiti regalo na. Ken pasarabo na kada kayo. Kwa anak ko. Pakawanandak. Melchor. Ay, Tila pagim imunam ngamin mami. Kinaman naging bubukod ti kasta. Nakasingsingpot tupay ni daddy. Ngam ga po iti kinalabos mo agi mo, nagkaraapa kayo. Pakawanandak ko, ma. Sindi, imbagam ko makani alis tagsubli. Agidawak mo't iti pamakawan kan kwa na. Mabayin ako unay kan kwa na. Awan pagdanagan niyo, mami. Saan na anangag ti panagapayo kin ni daddy? Nakapanaw itayon. Saan yun nga ipadlaw? Mami, itatanamuan niyo amin na napasig apidot ti atapyo. Agbalbaliw kayo kuman. Namnamaam day ta anak ko. Kat ikarik, agbalbaliw ako na. Kat pakawanandak ko, ma. Melchor, pakawananak. mawatan ka, Irene. Gaputay ayaten ka unay. Ken ammok, at inalabas nga ayat mo kanyak ti pagkaskastaam. Agyaman ako unay, Melchor. Anyan ang nagtanok ka nga asawa kan ama. Agyaman na. Nalaos tibain ko kadagiti agamak iti daydi agundaway, Lady L. Jak amu idi ti saritaak. Naimbaglakit din tanasingpet ti asawak. Ita, ikagkaguma akon ti agbalin akalmado, tadyak kayat ti mabainan manan. Aging galaangan di ti Lady L, katagyamanak numapili umat ngay drama to'y padas ko. Tuy pagayam mo, Irene. Sana nasaya ti tao ti bungangera ken man nangimon nga awan met iti lugar. Tati imon analabas ket sabidong. Kas kuma iti mula, no nalabas ti sabidong amay spray, imbes adagiti laeng igas wenno insekto amang dadael iti nalang to amula ti mapiste. Saan? Tamairaman pa yan tinalang to amula amadadael. Gapo iti nalabos asabidong amaaramat iti mula. Saan dagas ti agimon no adda iti lugar? Taday ti mga tipa, iti panagdakkel ti agrus-rusing aruot, amangagaw iti dameg ti daga, nagtubuan ti nalangto amula. Tati babae anangiwat, ket saan na abagay ti adda kabalay na. Tamabasa iti Biblia, naimimbag pa iti agnaed iti disyerto, wenno tuktok ti balay, ngam ti makikabalay iti nangiwat, kan man nakiapa nga asawa. Sapay kumatay tultuloy mo ti agbaliw, Irene, agbalin ka na saya at pagtuladan iti anak yo. Tanagsaya at no kinaimbag ti imulam iti panunot ti anak mo. Taday tanto ti malaglagip na, ti tuladan na, ti ipanakkel na, ken balunan na nga aging ga iti maadan met iti bukod na a pamilya. Alagastan, Irene, katagyaman nakiting kapanagsurat ito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama. Nung magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here